Hello, today's Meenakshi Sinha is here from Maths Gyan by Meenakshi Sinha. With this NCERT approved book, exercise number 8.4. Starting here, इसमें आपको जो 8.4 में जो क्वेश्चंस फॉर्मूले याद रखने हैं वो मैं यहाँ लिख दे रही हूँ. बस 3 फॉर्मूले यू हैव टू सिंपली टेक इट अंडर कंसिडरेशन. द सी cos square theta plus sin square theta is equal to 1. This is first, very starting, very popular, very usable, बहुत ज़्यादा हर जगह इस्तेमाल आएगा. एक क्वेश्चन. दूसरा ये है 1 plus tan square theta is always equal to sec square theta. Sec square theta. This is the second. Of third है 1 plus cot square theta is equal to cosec square. ये बस ये ध्यान रखना है. These are the 3 formulas to be used in the exercise number 8.4. बस. Okay, going to start this question. और उसके अलावा ये भी याद रखना है, पिछले आपको बताया था मैंने फॉर्मूले that sin of A can be written as cos of B, where A plus B is equal to 90, because this can be written as sin of 90 minus B, because 90 minus B is equal to A. This is equal to cos of B. ये फॉर्मूले जो पिछले चैप्टर्स में याद किए थे, this should be always in your memory. Now question number first, 8.4 exercise. We'll do here. बहुत सारे फटाफट क्वेश्चन करूंगी. क्वेश्चन नंबर थर्ड से स्टार्ट करते हैं. एवल्यूट साइन स्क्वायर 30 63 प्लस साइन ऑफ 27 अपॉन कॉस स्क्वायर 17 प्लस कॉस स्क्वायर 73. So first of all, we have to check whether the addition of this 63 and 27 is 90. Yes, it is 90. Addition of 17 plus 63 is also 90. It means these formula will be applicable on this. Okay. Sin either one of them is to be changed. किसी एक को बदलना है. Sin square 63. They all are having square. Sin square 63 will remain same. We are not going to change it, so that it will be the same. Now this can be written as sin square 63 plus sin square of 90 minus 63. Okay, upon इसमें से कोई ले लीजिए. What cos square 17 will remain same. इसको लिखा जा सकता है cos square of 73 is 90 minus 17. Correct. Now in place of this we can write cos of 63 and sin of 63 plus cos of 63 will be 1. Sin square 63 will remain same, plus in place of this we can write this is 90 square, sin of 90 square 63. In place of this we can write cos square 63 as per this formula. A की जगह 90 minus B है cos 63. ठीक है, cos 63 है upon same cos square 17 will remain same. Now cos square 90 minus 17, it can be written as sin of 17. Previous formula. So this cos square theta plus sin square theta is always 1. It means sin square 63 plus cos square 63. This will be equal to 1. 63, 60 is the same. Cos square 17 and sin square 17. This will be also 1. Answer will be 1. Okay. Question number 3. Now we are going to start the question number 4.
Question number 4. Choose the correct one. Correct options देखने हैं. Okay, इसका second question भी, this is the first question. Second question is also there of third one. Third का second question है sin of 25 degree into cos of 65 degree plus cos of 25 degree into sin of 65 degree is equal to what? It is to be evaluated. Value निकालना है. 25 plus 65 is equal to 90. It means we can apply such type of the formula. We can change this one और this one. दोनों में से एक करना पड़ेगा. इसमें से भी दोनों में से एक करना है. So if we are going to change sin 1, then this can be written as sin of 25 can be written as 90 minus 65. Cos 65 सेम रहेगा because 1 is to be only change. दोनों नहीं change करनी है. Now cos 25 can be written as cos of 90 minus 25. 90 minus 25 is 90 minus 65. 90 minus 65 is equal to 25. So into sin of 65. Okay, sin of 65. Now this cos of sin of 90 minus 65 can be written as cos of 65, and cos of 65 already 1 is there. It is cos square 65 plus sin cos of 90 minus 65 can be written as sin of 65, and sin of 65 already 1 is there, so that gets squared. It means this is equal to 1. Answer. Fourth question. Question number 4. Question number 4. Question number 4 is 9 sec square a minus 9 tan square a is equal to what? ये निकालना है. Very easy, very easy. देख के ही समझ में आ रहा है. What can be done? What can be done? क्या किया जा सकता है? ये होता है. देखिए 9 can be taken as a common one. 9 को जब कॉमन लेंगे तो अंतर क्या बचेगा? Here solution will be here. 9 can be taken as a common. अंतर होगा sec square a, not sin, sec, minus tan square a inside the bracket 9. तो अब ये देखिए ये वाला फॉर्मूला. sec tan उधर चला जाएगा, then sec square minus tan square will be equal to 1. This will be equal to 1. Then it will 9 into 1 is equal to 1. Answer. एक लाइन का क्वेश्चन. This formula will be equal. 1 को कैप्चर कर लीजिए. sec square minus tan square is equal to 1. Okay. Next. This is second question of the fourth. This was the first. Now second question of the fourth. Second of the fourth is, this is important question. Sec a plus tan a, sec a plus tan a into 1 minus sin a. Sorry, it is sorry. It is not the second one. Question is somewhat different. Question is okay. Wrong question was this. Second question is this: 1 plus tan
theta plus sec theta, 1 plus sec tan theta plus sec theta into 1 plus cot of theta minus cosec square theta, cosec theta not square, is equal to what? ये निकालना है. What will be the answer of this? अब इसको कीजिए. इसको करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल वी कैन कन्वर्ट ऑल दिस. ये कॉट है, कोसेक है, इसको कॉस में बदलते हैं, इसको साइन में बदलते हैं. देखिए इसको लिख सकते हैं साइन अपॉन कॉस. tan इज इक्वल टू होता है, बिकॉज tan इज इक्वल टू साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा. ओके, इसको नोट कीजिए. तो इसको लिख सकते हैं sin theta upon cos theta, then LCM can be taken and it will become cos theta plus sin theta plus this can be written and sec theta can be written as 1 upon cos theta. इसको फिर से करके देखिए. This can be written as 1 plus sin theta upon cos theta plus 1 upon cos theta. Okay, 1 sin theta plus cos theta upon 1 upon cos theta. Same over here. 1 plus cot theta can be written as cos theta upon sin theta minus this is 1 upon sin theta. Okay, cos theta can be taken as LCM, then we'll get cos theta plus sin theta plus 1 upon cos theta. This is sin theta is LCM, sin theta plus cos theta plus minus 1. Okay, now consider, let us suppose, let cos theta into plus sin theta is equal to x. Then this is x plus 1 and x minus 1. Okay, in that case x plus 1 into x minus 1 can be written as x square minus 1. It means we can write cos theta plus sin theta square minus 1. So in place of this we are writing here cos square theta plus cos theta plus sin theta whole square minus 1. This is in place of x. x इसको हमने x माना था. x is equal to cos theta plus sin theta. ठीक है, तो this is become x plus 1 x minus 1 or and x plus 1 into x minus 1 always equal to x square minus 1 होता है. That is why we can write it x square minus 1. X square minus 1 where x is equal to this. It means square of this minus 1 upon cos theta into sin theta. इसको ओपन करें फिर से, इसको ओपन करें फिर से. cos square theta plus sin square theta plus 2 into cos theta sin theta. नीचे लिख देते हैं. This can be written as cos square theta plus sin square theta plus 2 into sin theta cos theta. This is the value of square of this. Cos first square cos square theta plus sin square theta plus 2 into cos theta minus 1 upon
cos theta into sin theta. This itself is equal to 1 as per our formula number. This is equal to 1, then this one and this one get cancelled. We'll simply get 2 sin theta cos theta. Okay, this is equal to 1. In place of this, we can write 1. So 1 minus, this is plus 1, this is minus 1. It get cancelled and we'll get here, result will be here 2 sin theta cos theta simply upon sin theta cos theta. This sin theta cos theta get cancelled. Answer will be only 2. This will be the answer. ये आपका आंसर हो जाएगा. थोड़ा लेंथी क्वेश्चन था, थोड़ा सा लेंथी था. Nothing was difficult even though it is lengthy. This is the fourth question, second part of the fourth question. It is done. Now if you are going to start another one, आपको ये वाला वीडियो शुरू से आखिर तक पूरा छोड़ना नहीं, देखना है, तभी आपको समझ में आएगा. बीच में देखने से कोई फायदा नहीं होगा. ये क्वेश्चन नंबर 4 का सेकंड क्वेश्चन है. अब हम इसका थर्ड पोर्शन और करते हैं और फिफ्थ फिर हम दूसरा वीडियो बनाएंगे. नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट द फोर्थ पोर्शन ऑफ द क्वेश्चन नंबर 4. थर्ड पोर्शन ऑफ द क्वेश्चन नंबर 4. Okay. Question number 4th. Question 3rd. Okay. Question number 4th. Exercise is same. 8.4. Question number 4th is sec A plus tan A. Sec A plus tan A into 1 minus sin A. Find the value of this. इसकी वैल्यूज निकालनी है. सिंपल है. इट इज टू बी मल्टीपल. ये फैक्टर में इसको मल्टीपल करेंगे 1 से. इट विल रिमेन सेम. sec of A plus tan A will remain same. No change at all because it is going to be multiplied by 1. Now sin is going inside the bracket. It will be minus sin A into sec A minus tan A into sin A. Okay. Now sec A plus tan A will remain same. No change at all. It can be written. It can also be written as. चलो ठीक कोई नहीं. Sec A plus tan A. We are not going to change it presently. Afterward we can do it. Sin A upon sec A. Sin A. Sec A can be written as cos A. Okay. Minus tan A can be written as sin A, and this sin A also, so sin square A upon cos A. Okay, correct. It can also be converted 1 upon cos A. इसको भी कर देते हैं.
इस सेक को भी 1/cos A कर देते हैं और इसको कर देते हैं 10 को साइन अपॉन, एक बार फिर से रिपीटिंग अगेन, sec A can be written as 1/cos A plus tan A can be written as sin A upon cos A. sin A को फिर लिखिए sin A भी ऐसे रह दीजिए, इसको लिख दीजिए 1/cos A, sec की जगह 1/cos A minus tan को sin A upon cos A, then sin square A upon cos A. Now cos A is in the denominator is common, so that cos A can be taken as a common one, so we will get cos A 1 plus sin A minus sin A minus sin square A. Now this sin A get cancelled, we will get here 1 minus sin square A upon cos of A, and here cos square A plus sin square is equal to 1. It means 1 minus sin square A can be written as cos square A. Cos को यही रोक लीजिए, 1 minus sin square. Use of this formula, it will be cos square A upon cos A. That is cos A. Answer is cos A. Clear? This is the third portion of the question number 4th. Now fourth one. Question number 4th portion of the 4th one. 1 plus tan square A upon 1 plus cot A. Cot square A, sorry. Cot square A is equal to what? इसकी वैल्यू निकालें. Either you can convert cot A into tan A or tan A into cot A. कोई भी कर सकते हैं इसको. tan 1/cot में tan generally easy रहता है, so we are going to convert this cot into tan because cot A is equal to 1/tan A. ओके, चलिए तो यहाँ पे लिख दिए इसको 1 plus tan A, न्यूमरेटर में ऐसे रख दीजिए tan square A, no change at all. Now we are going to change this denominator, 1 plus 1/tan square A. ओके, एलसीएम लीजिए, tan square A plus 1 हो जाएगा. इट विल बी 1 plus न्यूमरेटर विल नॉट गोइंग टू चेंज, इट विल रिमेन सेम. ये न्यूमरेटर में कुछ नहीं चेंज हो रहा. ये हो जाएगा tan square A plus 1 upon tan square A. ओके, देन इट कैन बी रिटन एज, ये नोट करने वाली बात है, यहाँ बच्चे मिस्टेक कर देते हैं. इट विल बी इक्वल टू 1 plus tan square A upon tan square A plus 1 into tan square A. That get cancelled and answer will be simply tan square A. Answer. Okay, this is the fourth last. इतने ही क्वेश्चन मैं इसमें कराऊंगी. अभी फिफ्थ में और भी क्वेश्चन है. हर क्वेश्चन में 2-3 में आपकी वीडियो, 2 वीडियोस में आपकी एक्सरसाइज खत्म हो जाएगी. स्टेप बाय स्टेप यू कैन डू इट, यू कैन लर्न इट, यू कैन रिपीट इट. और प्रैक्टिस करने के लिए आप खुद कीजिए, फिर इस क्वेश्चन को देखिए, आपकी प्रैक्टिस बढ़ेगी. और एक वीडियो पूरा देखिए, एक वीडियो में मैं इतने सारे क्वेश्चन दे रही हूँ कि आप आराम से स्टेप बाय स्टेप 2-4 क्वेश्चन कर सकते हैं. ओके, गुड नाइट, सी यू और गुड लक फॉर यू. डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब मी. जो नए बच्चे हैं वो सब्सक्राइब करें. जो बच्चे पढ़ रहे हैं, जिनको पसंद आ रहा है, प्लीज़ लाइक एंड शेयर मी एंड कमेंट ऑल्सो. ओके, गुड नाइट, थैंक यू.